Insung Maicham, August tarik 16. A thupi: Midang gensiat lo ding. Changtel: Leviticus bung 16, chang 16. Zuau gen a mi lawttu in vâk lumlet kin la, la invengte mangthaina ding hawl diak kin; keima hi Lalpa la Pathian ka hi ngal a. I mûk leh i lei hi vengphat a poimaw ma ma mai a, i vengphat lo chun gen ding a kilawm lo tak takte i gendok kha sek hi. Pathian in ama pâkna ding leh chawihoina ding ah a mat i mûk leh lei hi midang gensiatna ding ah mat lo dingin ei doi ahi. Mi chungchâng thu i gen ahi tâk inle a phalam gen thei zel le hin, zia chun hinkhua a sunuam a, kichamna leh kihepina a pung sek hi. Midang i gensiat a chungchâng thu i gen gen hin gapha a sua pua, bangma i lawkpi bawk puai. I kilaichinna a boruak phalo a siam a, hin le chênkhawmna tiang in a sunuam lo thei hi. Sungkuan inle haksatna siam in, sungkuan sukêktu ahi thei hi. I kiang ah midang gensia sekte hi midang kiang ah ei gensiatu ahi zel sek ua, chingthei tak ah i um ah i kiven zing a poimaw hi. I paukam suak hin midang natna, haksatna leh zachatna a tun thei hi. Zia gual ma chun midang limna leh kipâkna, lungawina ahi thei bawk hi. I paukam suak hi chi gual ah al hepina pang hi zel sek leh bang gual bep in a nuam ta diam?